posachedwapa tikuonesani nkhani zimene zakutengedwa lero lino pa wireless ya kanema ya Times. Takhalani pompo mumvesere kuti kodi lero lino kwachitikanji. Ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo madzulo ano muli ndine Benedetta Chiwandamia, koma poyamba nayi mitu yake. Mabungwe auza boma kuti liwonetsetse kuti lamulo loletsa kupanga, kugulitsa ndi kugwiritsa ntchito mapepala opyapyala likugwira ntchito. Amalawi adandaula kamba kakukwera mtengo wa tomato mopyola muyeso. Ndipo mu nkhani zina ophunzira ena ku MUST agwira njakata bungwe la USAID litasiya kuthandiza ku sukuluyi. Tili ndizi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Athu yoyamba, mabungwe auza boma kuti liwonetsetse kuti anthu akutsatira lamulo loletsa kupanga, kugulitsa ndi kugwiritsa ntchito mapepala opyapyala. Mabungwewa anena izi patangodutsa masiku ochepa bwalo lalikulu la milandu litakana pempho la kampani zina lofuna kuti nkhani iwunikidwenso. Thomas Kachere akufotokoza. Mkulu wa bungwe la Concerned Youth Organization CYO Ahave Chimaliro ati ngakhale izi zili chomwechi pakuyenera kukhala ndondomeko yabwino yoonetsetsa kuti anthu opezeka kuchita zosemphana ndi lamuloli azilandira chilango. Chigamulo ndicho komanso tingolimbikitsa kuti mwina aboma alimbikisenso kunena kuti maplastic amene wasapezekenso pansika komanso ndi malo mmene mwina anthu amapeza maplastic amene wafua amakhala ndithu ndi chiopsezo chimenechi. Komanso ifenso ngati mabungwe titengapo mbali kapena gawo kuphunzitsa anthu kuti adziwe za kuipa kwa plastic amene komanso ndi kuti akhale akhazikike pa njira zina zimene zili zothandiza pa zachilengedwe. Ndipo mkulu wa bungwe la Center for Environmental Policy and Advocacy SEPA Ahebad Mwalukomo ati nthambi ya Malawi Environment Protection Authority ili ndi ntchito yayikulu yolimbikitsa lamuloli. Amwalukomo alangizanso anthu kuti ayambe kugwiritsa ntchito zinthu zomwe sizimaononga chilengedwe. Koma iwo apempha boma kuti lizitseko msonkho wa zinthu zopangira zonyamuliramo katundu kuti anthu azitha kugula mosavuta. Nkhaniyi inatengeredwa ku bwalo lalikulu la milandu ndi kampani zina monga Flexo Park Limited, Jagod Plastics Limited, Quindao Recycling Limited ndi City Plastics Industry. Pa 31 January 2025, Justice Howard Pemba wa ku bwalo lalikulu la milandu anakana pempho la kampanizi ndipo adachotsa chiletso chomwe kampanizi zidatenga. Malinga ndi kafukufuku ovomerezeka, maplastic opyapyala amabweretsa mavuto pa umoyo kuphatikizapo kansa. Mafumu ena mchigawo chakumpoto afunsa boma kuti lithandize anthu amene akuvutika ndi njala mchigawochi. Mafumu akulu Kiyungu ndi Chikula Maembe ati anthu akuvutika ndi njala kamba kuti sanakolole zokwanira chaka chatha. Witness Chibwere walemba ripoti limene akuwerenga ndi Sam Kalimira. Mafumuwa anayankhula izi pa misonkhano yomwe utumiki wa Salvation for All Ministries International unali pa ntchito yotumikira anthu komanso kuwapatsa chakudya kwa boma osiyanasiyana ku chigawo chakumpoto. Poyankhula pa Kambwe mboma la Karonga, mtemi wa batemi Kiyungu anena kuti chikondi chimanena kuti anthu muzigawirana komwe muli nako ndipo zomwe wachita utumikiwu pogawira anthu ndi kuchita mawu. Anthu athu amene alandire mwachikondi, mwaulemu, mogwirizana osabweretsa maphokoso ayi. Amene alandire ndi mwayi wawo, ena azalandiranso tsiku lina nthawi ina. So amene sanalandire asichite chipongwe zawo amene alandire. Themba la Mathemba Chikula Maembe anati njala yavuta mbomali kamba kafusefukira kwa madzi komanso kuonongeka kwa mbewu m'minda yosiyanasiyana. Vuto la njala kuno iliko chifukwa chaka chatha mbewu zinakokoloka komanso zuwa linawala konso mbali mwina ndiye njala iliko. Ndipo kumzimba wa pampando wa chitukuko kwa Ntwalo a John Chiumya anati mpingo wachita bwino kufikira anthu ovutika ndi chakudya cha uzimu ndi chathupi ponena kuti anthu ambiri kumeneko ali pa mavuto. Chakudya masiku ano tini 20 kg tini akugulitsa 25,000 kwacha pa tini. Sono munthu woti ali ndi zizukulu ndi ana sangachitepo kanthu yayi. Mawu ake Apostle Clifford Kawinga atati utumiki wawo uli kwambiri powunikira uzimu wa anthu komanso thupi ndi kuonetsetsa kwena kuti anthu kumidzi akukhala moyo wabwino. Sikuchuluka kwa ndalama banki
kapena kuti koma mtima wako ukhale ndi mtima ogawa. Ndimanena kuti nima weniweni sopo uja ukazokhala tudalitso kwa munthu wina kundende. Life boy uja utokhala dalitso la munthu wina kuchipatala paketi la shuga licha ena samwe ati isadziwa chakudya iweyo titakaphunzira kugawana osadalira anthu akunja. Amalia Muhango omwe anali mmodzi mwa omwe analandira thandizo kafukule boma la Mzimba anena kuti samayembekezera kuti akhoza kulandira thandizoli. Amalawi okwana 5.7 miliyoni anakhudzidwa ndi njala kamba kakusefukira kwa madzi komanso kuma kwa mbewu zina ku madera osiyanasiyana mdziko muno, ndipo ambiri akufunika thandizo. Anthu 7.2 million alembetsa mukaundula wa voti pokonzekera chisankho chomwe chichitike mdziko muno mwezi wa Septemba chaka chino. Izi ndi malingana ndi mkulu woona za chisankho ku Malawi Electoral Commission MEC Andrew Mpesi. Mpesi ati izi zikutanthauza kuti anthu pafupifupi 65 mwa anthu 100 aliwonse amene ndi oyenera kuponya voti ndiwo alembetsa. Brenda Kayo ali ndi zambiri. Olankhulira bungwe loyendetsa chisankho Asangwani Mwafliwa ati anthu okwana 24,078 ndi omwe alembetsa mukaundula wa voti wachibwereza, zomwe zapangitsa kuti chiwerengerochi chifike pa 7.2 miliyoni. Ngati Malawi Electoral Commission kuti pakutha pa kalembera wa chibwereza amene tinakonza kuti tipereke mpata kwa anthu amene anamba kulembetsa uzika pa nthawi ya chisankho koma sanakwanitse kulembetsa mkaundula wa voti. Anthu amene alembetsa alipo 24,078. Ndiye tikatenga namba imeneyi kuphatikizira kwa anthu amene analembetsa kale mbuyo mja ku magawo atatu akalembera wa voti, anthu onse amene alembetsa mkaundula wa voti pakali pano akukwana 7,200,905. Mwa anthu amenewa 3,087,563 ndi azibambo, pamene azimayi alipo 4,113,342. Choti china choti tinene nchakuti pano tukapitiza ntchito athu youmba kalembera wa chisankho, ndipo pogwira ntchito imeneyi timakhaso tikuchosa anthu amene anayesera kuti alembetse kawiri. Chipani cha Democratic Progressive kudzera kwa mlembi wamkulu wawo apita mukhito ati siokondwa momwe bungwe la MEC komanso NRB yayendetsera kaundula wa voti. Iwo anati mabungwe awiriwa apangadala kuti anthu alembetse ochepa. Izi ndi zolingananso ndi zomwe ananena mlembi wamkulu ku chipani cha Peoples Ben Chakhame. MEC akwaniritsa zimene amafuna chifukwa MEC amafuna kuti anthu ambiri asalembetse, ndiye ndi zimene zachitikazo chifukwa timathandiza timauza mavuto amene analipo samamvera, so tuzemu mwina achita achieve zimene amafuna. Koma kwa ifeyo ndiongonena kuti tionabe ngati pangakhale ma remedies njira zina ndi zina zimene tingathandizire amalawi ena amene ndi ufulu wawo vota kuti pofika September azakhaledi kuti akwenera kuvota. Koma polankhulapo wapampando wa bungwe la chisankho watch Guilford Matonga anati ndokondwera kuti chiwerengero cha anthu omwe alembetsa chakwera, ngakhale iwo anati chiwerengerochi sichopereka chilimbikitso potengera nambala ya anthu omwe amayenera kulembetsa. Ngakhale kuti chiwerengero chichioneka kuti chakwerabe sichidafikire chiyembekezo chimene chinalipo kuti mwina anthu ovyolera pafupifupi 9 million akhala akulembetsa. Komabe chiwerengerochi chakhala bwino kuyerekeza ndi chimene chinalipo asanaonjezere nyengo yolembetsera. So ifeyo tachilandira ndi bwinobe nambalayo kusiyana ndi imene inalipo poyamba. Bite mukalembera oyamba bungwe loyendetsa chisankho la MEC lidalembetsa anthu okwana 2.2 miliyoni mumakonsolo 14, pomwe mukaundula wachiwiri anthu okwana 2.4 miliyoni ndi omwe adalembetsa, ndipo anthu okwana 2.5 miliyoni ndi omwe adalembetsa mu chigawo chachitatu. Anthu ogula ku Lilongwe adandaula ndi kukwera kwa mtengo wa tomato mu mzindawo. Izi zikudza pamene mtengo wa mbewuyi wakwera m'madera ambiri mdziko muno. Pemphero Malimba walemba ripoti limene akuwerenga ndi Brenda Kayo. Mu mzinda wa Lilongwe mtengo wapwetekere kapena kuti tomato mchingerezi musika monga wa wakawaka
mchesi ndi senti ukumayambira pa 500 ndi 1000. mwachitsanzo ku msika wa wakawaka umene ndi umodzi wa misika ikuluikulu mu mzindawu, tomato mmodzi akumaugulitsa pa mtengo wa 500 kwacha pamene muwiri ali pa 1000 kwacha. Izi ndi zina mwa zimene anthu ogula pa msikawa ananena. Zilikuza kwambiri potengera kuti sinanga anthu athu amene akubweretsa tomato otani okwera komanso ifeyo kupeze kuti kukhala dandaula kwambiri malinga ndi mmene sipakuendera superground kuno kwathu. Bigiri mwe timayikula ka 2000 3000 ndipo pano pachoka ku 2000 3000 kufika ku 15000 omwe zizopweteka kwambiri. Aina mwa anthu ogulitsa phwetekeleyu ati vutoli likudza pamene katunduyu akusowa kumene amakapikula, zomwe zikupangitsa kuti azikaoda mokwera mtengo m'mayiko ena monga Zambia ndi Tanzania. Zipangizo zogwiritsira ntchito pa ulimi zikuonesa kuti zikotani zikuchepera kuti azipeze moyenerera zikuvuta chifukwa chodula kwa katundu. Kwacha Malawi muno inagwa kwambiri moti dziko lathu lino ifeyo kwambiri tudalira tomato ochokera ku Zambia ndi ku Tanzania. Machikanditsa tomato akwera mtengo chifukwa chakusowa kwa mvula. Dzuwa linabwera mwachangu, mvula inabwera mochedwa, dzuwa linalipo. Ndi alimi kulima tomato amaopera kumafa. Ndi mbali zonse dziko lonse la Malawi lino tomato avuta pena paliponse chifukwa cha mvula inabwera mochedwa. Wofalitsa nkhani za unduna woona za malonda a Patrick Botha ati vuto lili kuchitika pa nthawi imene phwetekeli sakupezeka kwambiri. Bwalo la Resident Magistrate ku Blantyre lalephera kumva mlandu wa nzika ina ya ku Netherlands a Jan Wim Axter kamba kakusowa kwa zipepala zina. A Axter akuganiziridwa kuti anachitira nkhanza zokhudza kugonana ana ena omwe amalandira thandizo kuchokera ku Timotheus Foundation komwe ankagwira ntchito mchaka cha 2020. Bwaloli limayembekezera kumva mlanduwo mmawa wa lachinayi. Kulowerera ndi kuyamba kukhala pamalo a zipatala kumayika pa chiopsezo ntchito yokhudza zipatala, chitetezo komanso chinsinsi cha odwala. Izi ndi zina zomwe zachitika mu ofesi zonse za umoyo mchigawo chakumpoto komwe anthu amanga nyumba komanso kulima pamalo a chipatala. Mulipoti lathu lapadera Patience Lunda akubweretsa poyera vutoli. Boma la Nkhatabe zipatala makumi awiri zonse za boma zinalowereredwa chifukwa cha vuto la kusowa kwa maliro olongosoka mwa zina. Mkulu woona za umoyo mboma la Nkhatabe Atopse Mdolo ati kulowerera malo a chipatala kukulepheretsa ntchito zina monga kumanga zipinda zina zowonjezera. Amdolo ati vutoli likupangisanso kuti pasamakhale chinsinsi pamene odwala apita ku zipatalazi zomwe ati zimathandiza anthu pafupifupi 114,810 ambomali. Kubweretsa chitukuko ija koma malo oti muyikepo pamvetseka palibepo komanso zimasokoneza security ya pachipatala paja. Mboma la Chitipa izinso zikuchitika ndipo pofikira pano zipatala 15 zonse za mbomali nazo zinalowereredwa. Mmodzi mwa akuluakulu oona za umoyo mbomali a Victor Matombo ati anthu akumalima kwambiri malo omwe ndi achipatala muzipatala zawo zonse. Kurumphi vuto lolowerera malo a chipatala lakhuza zipatala zisanu za Rura, Mphompha, Katoo, Kamphenda komanso chipatala chachikulu cha Rumphi. Mawu ake mkulu wa za umoyo mboma la Rumphi Arnold Jumbe ati anthu akumanga nyumba, matchalichi komanso akulima malo a chipatala. Ajumbe ati iwo akufuna kufikira unduna oona za malo komanso makomiti oona zakayendetsedwe ka zipatala pa vutoli. Muna chifukwa chitiwa tamba kuchulukana anthu amakusowa muna malo olima komanso omanga nyumba. Muna vuto limene likumabwera chifukwa kuti mwina anthu ajapo sakasaka malo ngati amene akumalowerera malo a chipatala. Vuto lisinasiye boma la Karonga popeza zipatala zisanu za Kaporo, Chirumba, Mwenyerondo, Nyungwe komanso pa boma zalowereredwa.
mkulu wa za umoyo ku Karonga a David Siwale ati anthu alowerera malo omwe amafuna kumangapo maofesi ena azipatalazi. Asiwale ati akugwira ntchito pamodzi ndi nthambi yoona za malo kuti akhale ndi kalata zomwe zingawapatse umwini wa malo. Omwe ali aboma malo omwe pali chipatala tiyikemo zizindikiro zoti anthu asalowerere, ena akalowerera ndiye kuti tikhala ndi chifukwa chowayimbira mlandu kuti asapitirize. Kumwera kwa boma la Mzimba nako vuto lindi lalikulu mpaka kuti nkhani ili kubwalo la milandu yokhuza kulowerera kwa malo a chipatala chachikulu cha Mzimba. Mkulu wa za umoyo kumwera kwa boma la Mzimba a Prince Chilwa anati sangayankhulepo pa nkhani yomwe ili kubwalo la milandu, koma vuto la kulowerera lakhuzanso zipatala zina mbomali. Boma lomaliza ndi lalikoma komwe chipatala cha St Mary's pa chilumba cha Chizumulu nacho chinalowereredwa ndi anthu. Malo omwe pali chipatala cha St Mary's pa chilumba cha Chizumulu sakudziwika ngati ndi aboma a mpingo wa Anglican kapena ngati ali malo a anthu. Poyankhulapo pa izi wachiwiri kwa nduna ya za umoyo Anowa Chimpeni anapempha mafumu kuti alowererepo pa vutoli poletsa anthu amene akulima kugulitsa komanso kumanga pamalo a chipatala. Achimpeni anati boma likufuna kubweretsa ntchito za umoyo kufupi ndi anthu, kotero mchitidwe olowerera malo a chipatala ukusokoneza malingaliro a bomawa. Pempha mafumu amene azungulira dera likunena kuti aonesese kuti malo a chipatala ndotetezeka. Fukati kamafuna kuti chipatala chikule payenera kukhala malo, popanda malo chipatala chisingakule. Ndipo mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network a George Jobe anati izi sizabwino, ndipo anati pali kufunika kuti zipatala zonse mdziko muno zikhale ndi kalata za umwini wa malo. Ku chigawo cha kumpoto kuli zipatala zisanu zazikulu za m'maboma, zipatala zazing'ono 68, zipatala 11 za m'madera a m'mizi, ma dispensary 9 ndi chipatala chachikulu cha boma chimodzi. Nkhanizi zikukufikani kuchokera kuno ku Times. Tikupitirira ndi nkhani zathu, ndipo ophunzira omwe amadalira thandizo lochokera mdziko la United States ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology MUST agwira njakata sukuluyi italengeza kuti yasiya kulandira thandizo kuchokera ku bungwe la USAID. Mmodzi wa akuluakulu pa sukuluyi Dr. Duncan Batizani wati sukuluyi singakwanitse kutenga udindo pa ophunzirawa kamba ka vuto la ndalama. Daniel Zimba ali ndi nkhani yonse. Abatizani atsimikiza izi mchikalata chomwe sukuluyi yatulutsa lachinayi. Yemwe amayankhulira sukuluyi a James Mphande nawo atsimikiza kuti izi zakhudzanso anthu ena ogwira ntchito mu ndondomeko zomwe zimathandizidwa ndi bungwe la USAID. Ndi pali anthu amene amagwira ntchito mu maprojekti amenewo, pali wophunzira amene amalandira thandizo kuchokera ku maprojekti amenewo pakali pano ndoti akuyenera kuyimisa chilichonse. Kwa ophunzirawo akuyenera kupeza njira zina zoti apitirize kulipira maphunziro awo. University payo kasingakwanise kutenga maudindo amene wawa, ndiye zikhala zovuta kuti ngati ophunzirawo saatha kupeza njira zina zopezera ndalama kuti apitirize maphunziro awo, ndiye kuti pali kuthekera kuti atha kusiya kuphunzirako. Ndipo mmawu ake mtsogoleri wa bungwe la ophunzira pa sukuluyi Alexander Kude wati izi zaonjezera mavuto pakati pa ophunzira omwe ndi osowa kale. Panali ma students ochuluka amene apanga benefit from USAID ndi FACE project. So mmene zateremo zikutanthauza kunena kuti masimu students ambiri avutika pano pamene tikufotokozera pano. Moti masiku ambuyo ma students angapo anabwera kufotokoza kuti ngakhale kudya alibe, ena ndi ndalama zawo zilali zisanatuluke nkumene. So semester yanangoyamba amadikira kuti alandira kanthu koma tsopano lino alibe chiliyonse. Izi zikuchitikanso pamene bungwe lopereka ngongole kwa ophunzira msukulu za ukachenjede la Higher Education Loans and Grants Board lidatseka mwayi oti ophunzira apemphe ngongole za maphunziro awo. Mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition CSEC a Benedicto Kondowe watsindika kufunika kuti boma lilowererepo pa nkhaniyi mwachangu. Chimene boma lingapange ndichonena kuti apeze njira zina zothandizira ana amenewa, wosatengera kuti ku Rose Board atafeka, chifukwa ndi zinthu zimene zabwera boma komanso Rose Board asakuyembekezera, koma ngati dziko tikuyenera tipeze njira yowathandizira ana amenewa.
mwezi watha mtsogoleri wa dziko la America Donald Trump analamula kuti dziko lake layimakaye kuthandiza maiko ena kupatulako thandizo lokhalo la zomwe ndi zopulumutsa miyoyo ya anthu. World Health Organization yaonjezera machinga, ntcheu ndi mchinji pa mndandanda wa maboma omwe akulandira thandizo lolimbana ndi matenda osapatsirana. Izi zikudza pamene unduna wa zaumoyo wadandaula ndi kukula kwa matendawa. Kingsley Jasi walemba ripoti ili. So there are lots of things that we need to really do to sort out these issues. Ntchito ya Pen Plus tsopano yafalikira ku maboma atatu omwe ndi ntcheu, machinga ndi mchinji, komwe zipatala zing'ono azithandize kupereka thandizo lofunikira kwambiri kwa odwala matenda osapatsirana. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu akunduna wa zaumoyo Amatias Joshua, vuto la matendawa likukula mdziko muno kamba kazikhalidwe zosayenera komanso kudya kwambiri. Panopa matenda ayamba kuchuluka kwambiri, ayambaso kupambana matenda amene amabwera chifukwa cha tizilombo tosiyana-siyana ngati malaria ndi ena. So matenda awawa ndi amene tifuna tikhazikepo ndithu kwambiri chifukwa anthu panopa ambokhala zaka zochulukirapo. Life expectancy kukhala kwa munthu wa moyo m'Malawi muno nawo mchama 70 years ndi zaka zambiri. Zaka zimene zizi zikupangitsanso kuti munthu athe kukhala ndi matenda osiyana-siyana amene amabwera chifukwa cha thupi kufoka. Polankhula pomwe amakhazikitsa ntchitoyi ku Lilongwe, mkulu wa bungwe la WHO wati kudzera ku thandizoli zipatala zing'ono zilimbikitsa kuyesa anthu ngati ali ndi matendawa zomwe zipereke chithunzithunzi choona za momwe vutoli likukulira mdziko muno maka maboma omwe muli thandizoli. Iwo apempha maboma omwe akuthandizidwa pansi pa ntchitoyi kuti atengerepo mwayi pothana ndi matendawa pogwiritsa ntchito thandizoli moyenera. Maboma atatuwa anapereka chithunzithunzi cha momwe matendawa alili maboma awo maka madera omwe anthu anawayesa. Youth and Society yati ndi zokhumudwitsa kuti achinyamata akupitirira kusalidwa m'maudindo akuluakulu. Mmodzi wa akuluakulu ku bungweli Mwandida Theo wati maudindo ena amene amayenera kupindulira achinyamata akadali m'manja mwa anthu omwe akuyenera kupuma pa ntchito. Atheu anena izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wokonza masomphenya a achinyamata a nzaka za 2025 mpaka 2030. Khumbo Kaliwo walemba ripoti limene akuwerenga Brenda Kayo. Atheu ati bungwe la YAS likufuna kukhazikitsa ndondomeko zachisankho za achinyamata zomwe zigwiritsidwe ntchito kuyambira chaka chino mpaka mchaka cha 2030. Takhazikitsa ndondomeko yonena kuti tikhala ndithu ndi ndondomeko ya ifeyo ndi boma kuti tizizatha kupanga track kuti kodi mwapanga zotani kupita kusogolo, kodi mwakwanirisa malonjezo omwe inu munasayinira. Nde tikufunisisa kuti tikhale ndi tu yonena kuti tithandizire ifeyo ngati Youth Decide campaign komanso boma kuti tipange kalondolondo onena kuti zomwe munapanga komiti ngati boma mukukwanirisa. Mkulu wa kampani ya Primus Consulting Ernest Tindwa ati kafukufuku akuonetsa kuti mchaka cha 2019 mpaka 2024 waonetsa kuti zipani zisanu zomwe zili zikuluzikulu mdziko muno, chipani chimodzi chokha ndi chomwe chili ndi mkulu wa achinyamata. Zikufunika zinthu monga kukhala ndi lamulo lomwe lizinena kuti mipando yakuti mwina ku parliament makomiti ya chipani izikhala ya youth. Izo zithandiza mwina kuchulukisa manambala a anyamata chichetere. Mkulu wa achinyamata mu chipani cha Malawi Congress Stephen Baba Malondera ati nzomvetsa chisoni kuti achinyamata ambiri sakubwera poyera kuti azitenga nawo gawo pa nkhani za chisankho. Achinyamata atuluke poyambirira, akatuluka kuyambano kupikisana nawo maudindo osiyana-siyana pamene angatenge mipando, koma kumang'ung'uza ali kumbali asanabwere mu background kuti athe kupanga contest zinthu zokuti sizingatheke motero. Ndondomeko za chisankho za achinyamata zinakhazikitsidwa mu chaka cha 2019 ndi zipani zonse m'dziko muno. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe wati mavuto omwe dziko lino likukumana nawo adza chifukwa cha kusowekera kwa utsogoleri wabwino. Poyankhula pa misonkhano yoyimayima imene achititsa lachinayi mu mzinda wa Blantyre, Akabambe atsimikizira Malawi kuti chipani chawo ndi chokonzeka kupereka njira zothetsera
mavutowa. Izi ndi zina zimene akabambe anayankhula. Ndiye ndikuti mu September muno Amalawi takwiya chifukwa cha mavuto amene tikudutsamo, njala yangonagona yasaka ndi zaka, umphawi osaneneka, kusowa ntchito, kukwera kwa mafizi, kuvutika public services sikuyenda, mankhwala mzipatala mulibe, misewu yosakhala bwino, mayiko anzathu akutukuka zikuyenda, koma ife tatsalira mbuyo for 60 years palibe imene tikuchita. Third revolution ndimene tikufuna ife mu September, tichotse atsogoleri amene amayang'ana za mimba yawo, tikepo atsogoleri amene aganizire kwambiri za dziko lino. Dziko lino likuyenera kusintha, lichoke mene lilipa lizitukuka ngati mayiko anzawo. Ndiye we are calling for a third revolution pa September pano, iyambire kuno kundilande ndi chifukwa tinabwera mazunguya muno Blantyre. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mabungwe auza boma kuti liwonetsetse kuti lamulo loletsa kupanga, kugulitsa ndi kugwiritsa ntchito mapepala opyapyala likugwira ntchito. Amalawi adandaula kamba kakukwera mtengo wa tomato mopyola muyeso. Ndipo mu nkhani zina, ophunzira ena ku Malawi University of Science and Technology MUST agwira njakata pamene bungwe la USAID lasiya kupereka thandizo ku sukuluyi. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi. Lero pa 6